Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион программӕ «Хабӕрттӕ» студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цалдӕр ахуырадон бӕстыхайы рацарӕзтыл ныхас кодтой Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады разамонӕг Валерий Фальков ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Бӕлвырддӕр фембӕлды тыххӕй радзурдзыстӕм. Ног домӕнтӕ ковиды ныхмӕ хӕрӕндӕттӕм, спортивон ӕмӕ фитнес-центртӕм, фысымуӕттӕм бацӕуынӕн ныр хъӕуы QR-код кӕнӕ адӕймагмӕ ковид кӕй нӕй, ахӕм ӕвдисӕндар. Цӕрджыты рафыст дарддӕр цӕуы республикӕйы. Ацы хатт хъуыддаг нырыккон технологиты руаджы ӕнцондӕрӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы къабазы райрӕзтыл Мӕскуыйы ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы наукӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министр Валерий Фальков. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы хицауады сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у уӕлдӕр ахуырады райрӕзт. Регионы разамонӕг дӕнцӕгӕн ӕрхаста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты архайды хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныридӕгӕн университеты ахуыр кӕны 6000 студенты бӕрц, ахуырадон уагдоны структурӕйы ис дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады хуызты 35 къорды. Уыимӕ ма бакалавриат, специалитет ӕмӕ магистратурӕйы педагогон хайӕдтӕ. Се ппӕты дӕр дыууын ӕртыгай ахуырадон программӕйы афтӕмӕй. Ивгъуыд азы нӕ бӕстӕйы хуссайраг рагондӕр ахуырадон центртӕй иуыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетыл сӕххӕст 100 азы. Юбилей сбӕрӕг кӕнынмӕ хъавынц 2000 дыккӕгӕм азы мадзалы фӕлгӕтты бафысдзысты наукон-ахуырадон консорциум Вернадскиймӕ бахӕссыны тыххӕй меморандум. Проект ӕмгомдӕр кӕны нӕ бӕстӕйы раззагдӕр университеттӕ, регионалон уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕ, наукон-иртасӕн институттӕ, уыимӕ ма социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бизнесы минӕвӕртты. Уый руаджы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты нӕмттӕ схиздзысты уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны архайдыл инновацион ахуырадон федералон проект «Развитие инфраструктуры для научных исследований и подготовка кадров» национ проект «Наука и университеты». Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой студентон кампусы проект, ома ахуыргӕнӕндоны цур студенттӕн цӕрӕн бынаты арӕзтады проект 4000 бынатӕн. Мадзалы бацархайыны курдиат нӕ республикӕ бадӕтдзӕн ног аз федералон программӕмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы 2030 азмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты нырыккон университетон кампустӕ. Ацы проект проекттӕ цардмӕ рауадзынӕн нӕ бӕстӕйы бюджеты снысан кӕндзысты 36 миллиард сомы. Ӕхцайы иннӕ фӕрӕзтӕ та ист ӕрцӕудзысты регионалон бюджетӕй. Уыимӕ ма бакусдзысты бизнес-инвестицитыл дӕр, ӕрдзырдтой ма университеты бӕстыхӕйттӕ цалцӕг кӕныны фарстатыл, наукон ӕмӕ ахуырадон куысты цы ифтонггӕрзтӕ хъӕуы, уыдон сног кӕныныл. Дзанайты Барис архайдта рафысты фарстаты фӕдыл Уӕрӕсейы хицауады къамисы ӕмбырды фембӕлд ацыд видеобастдзинады фӕрцы. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы фыццаг вице-премьер Андрей Белоусов. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой рафысты архайӕг специалистты куыстмӕ ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Андрей Белоусов регионтӕй ӕрдомдта процедурӕйы рӕстӕг ӕнӕмӕнг санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Ӕппынӕдзух адӕммӕ хӕдзӕрттӕм цы специалисттӕ цӕуынц, уыдонӕн экспресс-тесттӕ кӕнын. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй регионтӕ ифтонг сты фаг тестытӕ ӕмӕ иртӕстытӕн ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Фембӕлды рӕстӕг бахастой курдиат рафыст къуыримӕ адӕргъвӕтин кӕнын. Ныхас цӕуы процедурӕ фӕткмӕ гӕсгӕ цы регионты нӕ цӕуы, уыдоныл. Дзанайты Барис фӕбӕрӕг кодта, Цӕгат Ирыстоны кӕй ис рафыстӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕрджытӕй дзы бирӕтӕ бацархайдтой нымӕцон хуызы. Дыууын ӕхсӕзӕм октябры республикӕйы рафыст ацыдысты 193 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 46 минӕй фылдӕр спайда кодтой паддзахадон лӕггӕдты порталӕй. Ӕдӕппӕтӕй регионы цӕры 690 000 адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр нӕ хуыздӕр кӕны, коронавирусӕй рынчынты нымӕц рӕзы. Уый фӕдыл нысангонд ӕрцыд ног фӕтк. Ныр медицинон маскӕтӕ дарын ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕнынмӕ бафтыд ног домӕнтӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй ме мкусӕджы ӕрмӕджы. Кӕд раздӕр ӕхсӕнадон бынатмӕ бахизынӕн хъуыди маскӕ скӕнын, уӕд ныр дуӕрттыл фенӕн ис ног фыст, цӕрджытӕн ӕнӕ QR-кодӕй нӕ лӕггад кӕнӕм, зӕгъгӕ. Бацӕуӕны раз лӕууы кусӕг. Йӕ разы хъӕуы паддзахадон лӕггӕдты порталы мобилон уӕлӕфтуанмӕ бацӕуын ӕмӕ вакцинацийы тыххӕй ӕвдисӕндар фенын кӕнын. Кӕнӕ та хъӕуы тесты бӕрӕггӕнӕнтӕ, науӕд ковидӕй кӕй сдзӕбӕх дӕ, ахӕм гӕххӕтт равдисын. Адӕм домӕнтимӕ сты разы, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ радмӕ хъӕугӕ домӕн сӕххӕст кӕнынмӕ. Ацы хъуыддаг ахсджиаг у адӕмы ӕнӕниздзинадӕн. Ома, ӕз хъуамӕ зонон ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ, ме нӕниздзинадӕн тас кӕй ницӕмӕй у. Ӕдасдзинады ног домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ, мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы гварди. Алы ӕхсӕнадон бынаты дӕр хъуамӕ уа медицинон маскӕтӕ, антисептик. Уымӕй уӕлдай кусджытӕ хъуамӕ сӕ тӕвд барой ӕмӕ йӕ сӕрмагонд журналы нысан кӕной. Ног арӕнӕвӕрдтӕ сӕ тыхы бацыдысты дыууын ӕхсӕзӕм октябрӕй, ӕххӕст кӕнын сӕ хъӕуы ӕхсӕнадон хӕлцады уагдӕтты, фитнес-центрты, бассейнты, кинотеатрты ӕмӕ театрты. Ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ сты, цалынмӕ эпидемиологон уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕдмӕ. Цӕрджытӕм цы фарстатӕ фӕзыны, уыдонӕн кӕддӕриддӕр дзуапп раттӕм. Уымӕй уӕлдай нӕм ис республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырд, уый дӕр сын равдисӕм. Ныртӕккӕ иууылдӕр уавӕр ӕмбарынц. Ӕнӕ QR-код ӕмӕ ПЦР-тестӕй нӕй бацӕуӕн фысымуӕттӕ ӕмӕ спортивон залтӕм дӕр. Уагдӕтты фӕткдартӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ лӕггӕдтӕй пайдагӕнджыты нымӕц фӕкъаддӕр. Мысыкаты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ клубмӕ ӕрвылбон ӕрбацӕуы дӕс адӕймаджы бӕрц сӕ абонементтӕ сӕхгӕнынмӕ. Огромное количество людей. Адӕм нӕм дзурынц, фыссынц, вакцинаци ацӕуыны фӕнд нӕ кӕнынц, уый фӕдыл курынц, цӕмӕй сын се хца фӕстӕмӕ раттӕм. Куыд кусӕм дарддӕр, уый нӕ зонӕм. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, ныртӕккӕ нӕм цас адӕм ис, уый. Ахӕм гыццыл никуы вӕййы сӕ нымӕц. Ӕнӕмӕнг, афтӕ бирӕ куы ахӕсса, уӕд уавӕр нӕ куыстыл дӕр фӕзындзӕн. Есть отмены, и их достаточно много. Чи нӕм хъуамӕ ӕрбацыдаид, уыдонӕн сӕ фылдӕр ӕрбадзырдтой, прививкӕ кӕнынвӕнд кӕй нӕ кӕнынц, уый тыххӕй нал ӕрбацӕудзысты, зӕгъгӕ. Рейды рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕтты ног арӕнӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Специалисттӕ цы хӕрӕндӕттӕ, фысымуӕттӕ ӕмӕ спортивон залтӕм бацыдысты, уыдоны разамындӕн радтой амынддзинӕдтӕ. Мониторинг будет. Ӕдасдзинады домӕнтӕм нӕ хъус дарддӕр дӕр дардзыстӕм. Рейдтӕ цӕуынц ӕрвылбон. Фӕткхӕлдтытӕ цы объектты рабӕрӕг уа, уыдоны хицӕуттӕ закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд ӕрцӕудзысты. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй Цӕгат Ирыстоны дыууын ӕхсӕзӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрмӕ снысан кодтой ӕнӕкусгӕ бонтӕ. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ дӕр ахуыр кӕнынц фӕсаууонмӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты та ис ӕрмӕст радхӕссӕг къордтӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Доваторы номыл проспекты клиникӕ Мега-йы ис рагагъоммӕ хи ныффысгӕйӕ вакцинаци ацӕуыны фадат. Пациенттимӕ дзы кусынц ӕвдӕм поликлиникӕйы специалисттӕ. Уый руаджы адӕмы рады лӕууын нӕ бахъӕудзӕн. Цыппар мӕймӕ клиникӕйы прививкӕтӕ скодтой 105 адӕймагӕй фылдӕр. Скӕнӕн дзы ис дыууӕкомпонентон вакцинӕ «Спутник-V» кӕнӕ иукомпонентон «Спутник Лайт». Инъекци у лӕвар. По долгу своей работы я Мӕ куысты фӕдыл ӕппынӕдзух архайын рынчынтимӕ, уымӕ гӕсгӕ рахастон ӕнӕмӕнг прививкӕ скӕныны уынаффӕ. Укол куы скодтон, уӕдӕй нырмӕ рацыд аст боны. Мӕхи тынг хорз ӕнкъарын. Фыццаг авд боны фӕбадтӕн хӕдзары, куыстон дистанцион хуызы. Вакцинацийы фӕстӕ фӕрынчын уӕвынӕй афтӕ тӕссаг нӕу. Куы фӕрынчын уай, уӕддӕр низы фӕстиуджытӕ ахӕм уӕззау нӕ вӕййынц. Акци «Мы вместе» бархионтӕ та цӕттӕ сты коронавирусы ныхмӕ тох кӕныны хъуыддагмӕ се вӕрӕн бахӕссынмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт, бархионтӕ, медиктӕ, фӕсивӕдон комитет, фонд «Быть добру», ресурсон центр «Доброволец Кавказа», Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлдимӕ иумӕйагӕй ивгъуыд азы мартъийы мӕйы нырмӕ ӕххуыс кӕнынц цӕрджытӕн. Коронавирусимӕ уавӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнг санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг Бархионты куыстмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Фылдӕр цӕстдард фыццаджыдӕр ис хистӕр кары адӕммӕ. Ныртӕккӕ уыдонӕн у иннӕтӕй тӕссагдӕр. Бархионтӕ сын ӕххуыс кӕнынц хъӕугӕ хостӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ самал кӕнынӕй. Мадзалы бацархайын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы интернеты тыгъдады хи срегистраци кӕнын сайт Добро Шталф.ру-йы. Волонтертимӕ сӕмбырд стӕм уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ ковиды низимӕ тынг ӕвзӕр уавӕр и республикӕ ӕмӕ нӕ зӕрди мӕнӕ афтӕ сӕмбырд уын мӕ баныхас кӕнын, цӕмӕй волонтертӕ цӕттӕйӕ уой, уавӕр ӕвзӕрырдӕм йӕ бон кӕй фӕивын, уымӕ ӕмӕ цӕмӕй дохтыртӕн дӕр, адӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнын нӕ бон уа, уый тыххӕй. Уыцы хъуыддаг дӕр ма ныхас кодтам ӕмӕ ахӕм портал байгом и Добро.ру ӕмӕ уыцы порталы уылты се ппӕты дӕр адӕмы кӕй фӕнды ӕххуыс кӕнын адӕмӕн, уыдон махимӕ цӕмӕй иу рӕгъыл ӕрӕуой, уый тыххӕй сын уыцы портал гом у ӕмӕ сӕ бон у заявкӕ раттын ӕмӕ немӕ иумӕ кусын. 15 октябры Цӕгат Ирыстоны куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ райдыдта цӕрджыты рафыст, ахӕсдзӕн 14 ноябрьмӕ. Ацы аз процедурӕйы фӕзынд ногдзинад, ацӕуӕнӕй ис хибарӕй паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ ма специалисттӕ зилынц хӕдзӕрттыл. Цӕрджыты рафыст фыццаг хатдзӕгтӕ скӕндзысты 2021 азы кӕрон. Бон рафысты рӕстӕг горӕтгӕрон районы специалисттӕ цы информаци сӕмбырд кӕнынц, ууыл бакусынц ам. Робайты Валентина рафысты архайы ӕртыккаг хатт. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аз процедурӕ зынгӕ фенцондӕр. Ныр дзы республикӕйы цӕрджыты бон у бацархайын электрон хуызы. Фӕлӕ уӕддӕр информацийы фылдӕр хай специалисттӕ ӕмбырд кӕнынц хӕдзӕрттыл зилгӕйӕ. Информация уходит. Информаци куы сӕмбырд кӕнӕм, уӕд ӕй арвитӕм статистикӕйы комитетмӕ. Горӕтгӕрон район республикӕйы районтӕй у ӕппӕты стырдӕр. Нӕ цӕрджытӕ сты 100 000-ӕй фылдӕр. Рафыст саразынӕн байгом кодтам 32 хайады. Кусы дзы 32 контролеры ӕмӕ 193 специалисты. Рафысты бацархайӕн ис сӕрмагонд хайӕдты. Республикӕйы сты 212. Рафысты фӕрстытӕн дзуапп раттын ис паддзахадон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центрты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма специалисттӕ зилынц хӕдзӕрттыл, пайда кӕнынц планшеттӕй. Рафысты ис 33 фарстайы, дих сты дыууӕ хайыл. Фӕнысан дзы кӕнын хъӕуы кар, ӕвзӕгты зонынад, адӕймаг кӕм райгуырд, ахуырад, цал сывӕллоны ис адӕймагӕн, кӕм кусы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Если возникают какие-то вопросы у переписчиков, Исты къуылымпытимӕ куы сӕмбӕлынц специалисттӕ сӕ куысты, уӕд сын мах баххуыс кӕнӕм. Ӕппӕт методологон ӕххуыс дӕр сӕ бон у ам райсын. Цы программӕйӕ пайда кӕнынц, уыимӕ баст фарстатӕ дӕр уайтагъд райхалӕм. Техникон службӕимӕ ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнӕм. Ацы аз рафысты процедурӕйы фӕзынд ногдзинад. Бацархайын дзы ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Куыд компьютерӕй пайда кӕнгӕйӕ, афтӕ чырӕ телефоны сӕрмагонд уӕлӕфтуаны руаджы дӕр. Афтӕмӕй, специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, адӕмы ӕнӕниздзинад дӕр бахъахъхъӕнӕн ис. Электрон хуызы рафыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн ӕстӕм ноябры. На данный момент времени. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджыты 30% бацархайдтой рафысты. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕппынӕдзух вӕййы районты. Процедурӕ зындӕртӕй цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Адӕм арӕх рафыстмӕ кӕсынц ӕнӕууӕнк цӕстӕнгасӕй. Уый фӕстӕ сӕ куы бафӕрсӕм, фӕрстыты тыххӕй уӕ бон цы зӕгъын у, зӕгъгӕ, уӕд фӕзӕгъынц, зынӕй дзы ницы уыд. Рафысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ раззагдӕрты хсӕн сты горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон рафыст райдыдта 15 октябры, ахӕсдзӕн 14 ноябрмӕ. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕмбырд кӕндзысты демографион, социалон ӕмӕ экономикон бӕрӕггӕнӕнтӕ хицӕн регионтӕ, хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты. Рафысты фыццаг къӕпхӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ фенӕн уыдзӕн 35 майы онг. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы олимпиадӕйы регионалон къӕпхӕн ацӕудзӕн 2021 азы мартъийы. Ууыл дзырдтой республикон предметон-методикон къамисы ӕмбырды. Арӕзт у Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Мадӕлон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ныртӕккӕ кусынц олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтыл, стӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвӕрыны методикӕйыл. Профилон министрады национ хайады разамонӕг Нӕкуысаты Иринӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы архайдӕн ахадгӕ нысаниуӕг ис, уымӕн ӕмӕ олимпиадӕты фӕрцы бирӕ дисциплинӕты рабӕрӕг вӕййынц курдиатджын сывӕллӕттӕ. Уымӕй уӕлдай, фӕсивӕд се ргом аздахынц ирон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, олимпиадӕты ӕнтыстдзинӕдтӕ нымад цӕуынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы факультетмӕ ахуырмӕ цӕугӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнджыты хсӕн стадион «Динамо»-йы ацыд спартакиадӕ. Ерыстӕ сбастой Уӕрӕсейы прокуратурӕйы сӕвзӕрды 300 азы бонимӕ. Сӕ спортивон дӕсныйад равдыстой прокуратурӕ, уӕлдӕр тӕрхондон, слестгӕнӕн комитеты управленийы мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы командӕтӕ. Волейбол, футбол, армрестлинг, бӕндӕн ивазынтӕ, шахмӕттӕ ӕмӕ уӕзисӕн спорт. Се ппӕт къордтӕ дӕр равдыстой сӕ цӕттӕдзинад бӕрзонд ӕмвӕзад. Спартакиадӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕуӕлахиз прокуратурӕйы иугонд командӕ. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы къордтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Хӕрзизӕр!